Today, make I tell you about low blood sugar. Yes, I want to tell you about hypoglycemia. Hypoglycemia. See am, hypo means low, glycemia means glucose. You see am, glucose or sugar. So when we say hypoglycemia, we mean low blood glucose or low blood sugar. Na the same thing be that. So that is what we talk about hypoglycemia. Who fit get hypoglycemia? Na which person blood glucose fit go down? Anybody o. Anybody blood glucose fit go down. Whether you be man, you be woman, you be papa, mama, pikin, anybody fit get low blood sugar. But e get some people wey be say their blood sugar can low well well. Well well, most times na people wey get diabetes, especially when dem dey on treatment, and dem no dey follow the treatment or dem miss the treatment, dem fit get low blood sugar. So we dey see hypoglycemia for people wey get diabetes well well. That does not mean that other people wey get other problem no fit get am o. You dey follow me, abi? Ehen. Why e dey happen? Why hypoglycemia? Hypoglycemia means that this blood glucose and blood sugar, it is less than wetin we dey call 70 milligrams per dL. Na im we dey do am like this. But some people no go get any problem. Dem no go get any sickness. Nothing go show until e don go down. Maybe e reach like 55 or 50. This information no be for you o, to go treat yourself o. Na for the health workers. Leave am like that. So wetin come dey cause hypoglycemia? Why be say somebody blood sugar go low? Number one, I don tell you, when somebody get diabetes and the medicine wey dem dey give am, e miss am or e no chop, the blood sugar fit go down. Number two, somebody wey get other kind of sicknesses. Example, person wey get renal failure, that is, the kidney don kpafuka, e fit happen. Another one na person wey get liver problem. The liver don dey go o, e fit happen. Another one na person wey dey take alcohol. Ehen. E fit also make the blood sugar, that is the blood glucose, go down well well. Another one again na person wey dey malnourished, that is, the person no dey chop well, e no dey get enough nutrients for body, the person fit get am. You dey follow me? And then e get some people, dem fit take other type of medicine, other type of medication, and this medication fit also make the blood glucose go down. If you dey see me for the first time, my name na Dr. Frederick Unugbohai. I be licensed medical doctor. I dey make health videos on top social media as simple as ABC for you in Pidgin English. Make e no confuse you. Make dem no chop you. Make dem no lie give you. That is why I dey make my videos in Pidgin English. Abeg, I no dey give number. I no dey private chat. If you get any medical problem, go hospital, make dem check you, make dem treat you. Social media no be hospital. I no dey do private chat, I no dey give number. E clear, abi? Let's continue. Now, if person come get low blood sugar, how you go take know? Wetin go be the symptom? Remember, your brain, Remember, your brain needs glucose well well. Your brain need glucose to function. So if your glucose for your brain, e come dey go down, come dey go down, come dey go down, wetin you go see? Number one, the person fit come dey get confusion. Person no go fit understand himself again, him brain go dey do somehow. Another one, the person go dey get dizziness. E go be like him eye dey turn am. Ah ah, wetin dey go on? Another one, the person fit dey get wetin we dey call hallucination. E be like e go dey hear things wey no dey for there. That one dey. Another one again, the person fit dey get headache. Yeah? Oga, wetin dey happen? That one dey there. Another one, the person fit dey get seizure, wetin we dey call convulsion. Yes, the person fit get am. Another one, the person fit come dey sweat. E go dey sweat well well. E go dey get anxiety. Hey, all im body go dey shake. Another one, the person heart go dey beat very fast. Wetin we dey call palpitation, or you go dey get tachycardia. That is, the heart go dey beat very, very fast. Another one, the person go tell you say, "Hunger wan wire me o, yeah, hunger dey wipe me o." That one dey there, and many other symptoms. Na some of the symptoms wey you go notice. Now, some kind wicked one come dey. The person fit come enter unconscious. The person no come fit wetin? Unconsciousness. The person go come dey. E no go know again, go just dey unconscious. If care is not taken, the person fit enter coma. Hey! And if dem no do anything, the person can kpai. The person fit just do wetin? The person fit just off. E don go. So no be joking matter o. You dey hear me so? Good. Now, if this thing happen to you, or you dey feel any of this symptom wey I talk for here, my guy, I no talk say your blood sugar low because you get hallucinations now, or your eye dey turn you. I no talk say you get low blood sugar. No, I use God name beg you. Enter hospital, make dem check you. But when you go hospital, what will they do for you? Number one, dem go check your blood glucose, wetin we dey call blood sugar. Dem go check am to know wetin be the number, wetin be the amount. Dem go check am. If e go down true true, dem go give you wetin we dey call dextrose. Dem go give am to you quick quick. The other name for dextrose na glucose. Dem go give you glucose wetin? Glucose solution, medicine. Leave am like that to take help you make your blood glucose come back up. And then they go come find out wetin dey cause your own. You get diabetes? E no dey. You get this one, you get this one, you get this one. Dem go check, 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 check. When dem come find wetin dey do am for you, dem go come wetin? Dem go come treat am. You dey follow me? E clear? E clear? Now, wetin be the complication? If dem no treat this person, the person can kpai. E go off go. That is why we dey always beg you, when you have diabetes, abeg, follow the advice wey dem dey give you for hospital. Sit down, listen to the advice. No be say you go enter internet, you go dey jump, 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 anything you see, you follow. My dear, you can kpai o, you go kpai go. So be careful, abeg. You learn anything? Put am in the comment section. I wan see wetin you learn. E clear, abi e no clear? No forget, like this video, share am, like the video, share am so that more people wetin go come learn. And if you know say you never follow me, click on the follow button. I go always tell you, good life na wetin? Good life na sense o.